Je me souviens encore du parfum des lilas ce printemps-là, du vent qui faisait danser les rideaux de lin dans la maison de ma mère et de la lumière dorée qui tombait sur les champs, comme si le ciel voulait bénir chaque brin d'herbe. J'avais 17 ans, un âge où le cœur croit à tout, où l'amour semble être une promesse éternelle, un secret murmuré par les saisons elles-mêmes. Le village l'appelait Saint-Clair, perdu entre les collines et les rivières, un endroit si paisible que le temps semblait y marcher pieds nus. C'est là que je l'ai rencontré. Lui, l'étranger venu de la ville, avec ses mains couvertes de poussière et ses yeux pleins de rêves trop grands pour notre petit monde. Il s'appelait Julien. Il travaillait sur le chantier de la nouvelle route, et chaque matin, je le voyais passer devant notre jardin, saluant ma mère d'un signe timide. Moi, je faisais semblant de ne pas le regarder, mais mon cœur, lui, battait déjà un peu plus fort. Il avait ce sourire rare, un sourire qui disait sans mots qu'il portait en lui quelque chose de fragile et de vrai. Un jour, alors que je revenais du lavoir, il m'a aidé à porter mon panier. Nous avons marché côte à côte, en silence, le bruit de nos pas se mêlant à celui des cigales. C'était un de ces moments simples qui marquent toute une vie sans qu'on le sache encore. Il m'a parlé de la ville, de ses lumières, de ses rues pleines de monde. Moi, je lui ai apporté des galettes de ma mère. Un soir, il a pris ma main. J'ai senti tout mon corps frissonner, comme si la terre avait arrêté de tourner. Il n'a rien dit, et moi non plus. Nous savions. Ce n'était pas un amour bruyant, non, c'était un amour de silence et de regard, un amour fait de gestes simples, de promesses murmurées à la lune. Les gens du village ont commencé à parler, bien sûr. Une fille comme moi, avec un garçon venu d'ailleurs. Mais je n'écoutais pas. Quand il était là, le monde entier me semblait juste. Les jours passaient, doux et lents, rythmés par nos rendez-vous secrets. Parfois, il me disait qu'il devait repartir, que la route serait bientôt finie, que son avenir l'appelait ailleurs. Ces mots me faisaient peur, mais je les chassais aussitôt, comme on chasse une mouche d'été. Un soir d'août, sous un ciel plein d'étoiles, il m'a dit qu'il m'aimait. C'était simple, sans discours, sans promesse d'éternité, juste ces mots-là murmurés contre ma joue. Et moi, j'ai su que ma vie venait de changer pour toujours. Les semaines qui suivirent furent comme un long rêve suspendu. Chaque matin, je guettais son pas dans la ruelle. Chaque soir, je regardais le ciel s'assombrir en pensant à lui. Julien venait de plus en plus souvent, aidant parfois mon père à couper du bois ou à réparer la barrière du jardin. Mes parents l'aimaient bien, même s'ils savaient que son monde n'était pas le nôtre. Ma mère disait qu'il avait de la bonté dans les yeux, mais aussi une tristesse qu'elle ne comprenait pas. Moi, je croyais pouvoir la guérir de cette tristesse par la seule force de mon amour. Nous passions des heures au bord de la rivière, assis sur une pierre plate, à regarder l'eau filer comme le temps lui-même. Il me parlait de Paris, de ses boulevards, des cafés où l'on discutait de tout et de rien, de la musique qu'on écoutait dans les cabarets. Ces mots faisaient naître dans mon esprit des images pleines de lumière et de bruit, si différentes du silence de notre village. Parfois, je sentais que ce monde-là l'appelait plus fort que moi. Mais il me regardait et disait que je lui suffisais, que tant qu'il pouvait respirer l'odeur de mes cheveux, il n'avait besoin de rien d'autre. C'était un mensonge doux, le genre de mensonge qu'on accepte sans le croire, juste pour garder un peu de bonheur entre les doigts. L'automne arriva, les feuilles devinrent dorées et le vent portait déjà une odeur de départ. Julien semblait inquiet, distrait. Un soir, il m'avoua qu'on lui avait proposé du travail à Lyon, un chantier plus grand, mieux payé. Il disait qu'il devait y aller, ne serait-ce que pour quelques mois. Mon cœur se serrait, mais je n'ai rien dit. J'ai souri, j'ai fait semblant d'être forte, parce que je voulais qu'il soit fier de moi. Nous avons marché longtemps ce soir-là, sans parler. Le bruit de nos pas sur les feuilles mortes disait tout ce que les mots ne savaient pas dire. Le lendemain,
Il est venu me voir une dernière fois avant son départ. Il portait la chemise bleue que j'aimais tant, celle qu'il mettait les dimanches. Il m'a pris la main, l'a portée à ses lèvres et m'a promis d'écrire. Je n'ai pas pleuré, pas devant lui. Mais quand il s'est éloigné sur le chemin, son sac sur l'épaule, j'ai senti le monde s'effondrer autour de moi. Les jours suivants, le village me parut vide, les collines grises, la rivière muette. J'attendais le posteur chaque matin comme on attend un miracle. Et un jour, enfin, la lettre est arrivée. Une enveloppe froissée, mon nom écrit d'une écriture rapide. Il disait que la ville était immense, bruyante, qu'il pensait à moi chaque soir. Il me décrivait les lumières, les rues, les gens pressés. Ces mots sentaient la nostalgie et la poussière. J'ai lu la lettre 100 fois, puis d'autres sont venues, plus rares, plus courtes. Je répondais à chacune, y mettant tout mon cœur, toute ma foi. Mais peu à peu, le silence est installé, comme une pluie qui ne s'arrête jamais. L'hiver est venu, et avec lui le froid dans ma poitrine. Parfois, j'allais jusqu'au vieux pont, seule, pour sentir encore un peu de lui dans le vent. J'avais peur qu'il m'oublie, peur aussi de ne jamais pouvoir l'oublier. Les mois ont passé comme passent les saisons, avec leur lenteur familière et leur mélancolie. Le printemps revint apportant les odeurs de terre mouillée et de fleurs nouvelles, mais rien ne ressemblait plus au printemps d'avant. Je continuais à aller au lavoir, à aider ma mère, à rire avec mes amis, mais une partie de moi restait suspendue quelque part entre les collines et la ville lointaine où Julien vivait désormais. Chaque soir, je relisais ses anciennes lettres, comme pour entendre encore sa voix. Les mots s'effaçaient un peu sous mes doigts, mais dans mon cœur ils brûlaient toujours. Les gens du village disaient que je devais tourner la page, que les hommes de la ville oubliaient vite. Peut-être avaient-ils raison. Pourtant, chaque fois que le vent se levait, j'avais l'impression qu'il portait jusqu'à moi un peu de son parfum, un souffle de sa présence. L'été arriva à nouveau, lourd et silencieux. J'appris que Julien avait trouvé un poste stable dans une entreprise, qu'il travaillait dur et qu'il envoyait de l'argent à sa mère. Personne ne parla de moi, bien sûr. Je me suis dit qu'il devait être heureux, et cette pensée me serra le cœur, mais m'apaisa en même temps. Le temps passa encore. Les années s'empilèrent comme des feuilles mortes qu'on n'a pas le courage de balayer. J'avais 20 ans, puis 25. On me proposa un mariage avec un garçon du village, gentil mais sans éclat. J'ai refusé. Mon père s'est fâché, ma mère a soupiré, mais je ne pouvais pas me donner un autre. J'attendais sans vraiment y croire, comme on garde une chandelle allumée dans le vent. Puis, un jour d'automne, une lettre arriva enfin, après tant de silence. J'ai reconnu son écriture trembler avant même d'ouvrir l'enveloppe. Il écrivait qu'il pensait toujours à moi, mais que la vie l'avait entraîné ailleurs, qu'il avait rencontré quelqu'un, qu'il allait se marier. Il disait qu'il espérait que je trouverais moi aussi la paix et le bonheur. Je suis restée longtemps assise, la lettre entre les mains, incapable de pleurer. Ce jour-là, j'ai compris que l'amour ne meurt pas toujours dans un cri. Parfois, il s'éteint doucement, comme une flamme qui manque d'air. Les années suivantes furent calmes. J'ai appris à sourire sans lui, à marcher sans attendre. Parfois, je revoyais son visage dans mes rêves, et chaque fois, il s'éloignait avant que je puisse l'atteindre. Le temps fit son œuvre, il adoucit ma peine, la transforma en souvenir. Puis vint le jour où je suis allée à la ville pour la première fois. J'avais 30 ans. J'y allais pour vendre les confitures de ma mère au marché. En traversant une grande rue, j'ai cru reconnaître sa silhouette de l'autre côté. Mon cœur s'est arrêté. C'était bien lui, plus âgé, plus sérieux, avec une femme à son bras et un petit garçon qui tenait sa main. Il m'a vu, nos yeux se sont croisés, il a eu un sourire, triste et tendre. Aucun mot, aucun geste, juste ce regard qui disait tout ce que la vie nous avait pris. Puis il s'est détourné,
et j'ai continué mon chemin, la tête haute, les larmes dans les yeux. Ce soir-là, en rentrant au village, j'ai senti un étrange apaisement, comme si, enfin, le passé pouvait reposer en paix. Les années ont continué de couler comme un ruisseau tranquille, parfois limpide, parfois boueux, mais toujours fidèle à sa course. J'ai vieilli doucement, sans m'en rendre compte, entouré des mêmes collines, des mêmes arbres, des mêmes chemins que je connaissais depuis l'enfance. Parfois je pensais que la vie, ici, n'avait jamais vraiment changé, seulement les visages. Les enfants d'autrefois étaient devenus des hommes, les jeunes filles des mères, et moi j'étais devenue cette femme qu'on salue avec respect et qu'on appelle Madame Élise. Dans ma maison de pierre, le soir, quand le feu crépite dans l'âtre, je m'assis près de la fenêtre et je regarde le ciel s'assombrir. C'est là, dans le silence du crépuscule, que les souvenirs reviennent. Légers d'abord, puis plus nets, comme si la mémoire ouvrait lentement ses volets. Je revois Julien tel qu'il était ce premier été, avec ses cheveux en bataille et son sourire timide. Je revois nos pas dans la poussière du chemin, nos rires étouffés sous les branches, la douceur de ses mains sur les miennes. Il y a des soirs où le vent emporte ces images si loin que j'ai peur de les perdre. Alors je les murmure tout bas, comme une prière, pour qu'elles ne s'effacent pas. Je n'ai jamais eu d'enfant, je n'ai jamais quitté le village. Certains diront que j'ai raté ma vie. Moi je crois simplement que je l'ai vécue à ma manière, avec fidélité à ce que mon cœur avait choisi. L'amour n'est pas toujours fait pour durer. Il est parfois destiné à nous apprendre ce que c'est que la tendresse, la patience, la solitude. Julien m'a appris à aimer, puis la vie m'a appris à laisser partir. Aujourd'hui, quand il pleut, j'aime marcher jusqu'au vieux pont, celui où nous nous retrouvions autrefois. Le bois est usé, la rivière plus lente, mais le vent y a gardé quelque chose de nos voix. Je m'y tiens immobile, sous mon parapluie noir, et je ferme les yeux. Dans le murmure de l'eau, je crois entendre son rire, lointain et clair, et il me semble qu'il n'est jamais vraiment parti. Peut-être que les êtres qu'on aime restent cachés dans les lieux qu'ils ont touchés, dans les odeurs qu'ils ont respirées, dans la lumière qu'ils ont laissée derrière eux. Parfois je rentre, les chaussures pleines de boue, le cœur léger, comme si j'avais marché à ses côtés. Les soirs d'hiver, quand le vent frappe aux vitres, je souris. La vie m'a appris que certaines séparations ne sont pas des fins, seulement des pauses entre deux souffles d'éternité. Alors je remercie le ciel de m'avoir donné un amour vrai, même s'il n'a pas duré. Car au fond, tout ce qui compte, c'est d'avoir aimé. Et quand je fermerai les yeux pour la dernière fois, je sais que dans ce dernier instant, je le reverrai, marchant vers moi sur le chemin, sous la lumière dorée d'un été qui ne finit jamais.